Пайхаммарыбыз айтып тура гьадисинде: «كل أمتي يدخلون الجنة». Мени умметимдеги бар халкъ женнетге гирер, «إلا من أبى», женнетден гери урулгъанлар тюгюл эсе деп айта. Бу кёп эсгерилген гьадис, къардашлар. О заман асгьабалар сорай Пайхаммаргъа: «Женнетден гери урулгъанлар олар кимлердир?» – деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى». Ким магъа мутиъ болса, женнетге гирер. Ким магъа асилик этсе, шо женнетден гери урулгъан адамдыр деп айта, къардашлар. Пайхаммаргъа мутиъ болмакъ, къардашлар, гьарибизге тийишли тюгюлмю? Пайхаммаргъа аси болма яраймы шу уллу айларда сама, къардашлар? Азмы Пайхаммаргъа асилик булан яшав юрютюп турагъан юртубузда адамлар? Неге биз шолагъа айтмайбыз, къардашлар? Пайхаммарны суннатымы дагъы шу гьаракъылар сатмакълыкъ? Пайхаммарны суннатымы дагъы къызын, уланын уьйге гелгенде шу гьаракъылар да салып, музыкалар тутмакълыкъ? Пайхаммарны суннатымы дагъы бир аз зат саялы юрек тюп йыллар булан бирев-биревге сёйлемей турмакълыкъ? Пайхаммарны суннатымы дагъы, къардашлар, межитде боп-бош къалмакълыкъ, межит жамаатгъа юрюмей къоймакълыкъ? Шу Пайхаммарны суннатлары тюгюл. Пайхаммарны суннаты межитге де бармакъ, Пайхаммарны суннаты зикру мажлислеге де бармакъ, Пайхаммарны суннаты гьарамдан да сакъланмакъ. Пайхаммарны суннатын юрютген адамгъа, къардашлар, шу аз заманлыкъ дюньябызда шу Пайхаммарны суннатын къатты юрютсек, бизге Пайхаммар бютюнлюк эте, къардашлар. Пайхаммар бизин этген аз-маз гюнагьларыбыздан Аллагьны алдында шафаат этип къутгъарагъан адамлар. Шо саялы, гьюрметли дин къардашларым, эс табыгъыз, къызларыгъызны арив гийиндиригиз, яшларыгъызны мадрасагъа йиберигиз, Пайхаммарны суннаты. Къатынгишиге шу бетден де, эки де къолун шу бувунларындан да къайры ачылмакъ гьарам. Шо Пайхаммарны суннаты тюгюл, бегитмек Пайхаммарны суннаты. Къатынгишилеге шарбал гиймек гьарам. Аллагьны налаты болсун, «لعن الله الرجال المتشبهين بالنساء» деп айта Пайхаммар. «والنساء المتشبهين بالرجال» деп айта. Аллагьны налаты болсун къатынгишиге ошагъан эргишиге, эргишиге ошагъан къатынгишиге деп айтгъан. Шарбал гиймек эргишини формасы. Къатынлагъа къоймагъыз къызларыгъызгъа шарбалны. Уялабыз орамгъа чыгъып юрюме, къардашлар, сизин къызларыгъыздан. Шоланы жыйыгъыз, ярай буса. Шу айлар сама рагьму геле, малайиклер геле. Ягъари, авраты ачылгъан къатынгиши бар ерге рагьматны малайиги гелмей чи, къардашлар. Ожагъыгъызда шо чачав тулайлар йимик шо чачып тутларына айланагъан шо къатынгишилерден сиз ялкъмагъанмысыз, къардашлар? Сонг эргишилеге де айтма сюемен. Къатынланы мини-юбкалардан ялкъгъан эдик, къардашлар. Эргишилер гийме башлап тура шо къысгъа, аны, шо шортиклени. Эргишиге де гьарам, шо къатынгиши гийген мини-юбка да, шо гийген шортик де теппе-тенг, къардашлар. Нормальный эркек шо тутларын, къап-къара аякъларын ачып, къысгъа трусалар гийип айланагъан болуп бара эргишилер. Я къайда барасыз, эй эркеклер? Мен-мен деп турагъан эргишилеге къарасанг, шону гийип айлана. Алагъула трусалар гие эркеклер. Эргишиге гиндикни де, тобукъну да арасын ачмакъ гьарам. Банида буса да, денгизде буса да, уьйде буса да, орамда буса, эргиши эргишиге шу гиндикни де, тобукъну да арасына къарамакъ гьарам. Къатынгишиге чи къайдан ярасын? Эргиши эргишиге къарамакъ гьарам, къардашлар. Дохтур болуп, бир узру болуп къарап къойса тюгюл эсе. Эркеклер, эркеклигигизни сиз юрютюгюз. Сиз эркеклигигизни юрютмеген саялы тюгюлмю къатынлар бузулуп бара? Юрютюгюз, аявлу дин къардашлар. Бизин аталарыбыз юрюмей эди. Бир орус адам, туристлер гелип йиберсе Магьачкъалагъа, шу шортиклени гийип, затдагъы, зоопаркдагъы маймунгъа йимик къарай эди бар халкъ шогъар. Сиз къайда етишип барасыз, къардашлар? Нормальный гийинигиз. Гёргенде айтыгъыз, айып этигиз, шу не зат уьстюнге гийген, шарбал гий деп айтып, уллулар айта туругъуз. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагь Пайхаммарны суннатын, Аллагь салгъан шариатны юрютме Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум.